souffle. Vous perdez 2 points, vous tombez à 1. Attention. Messieurs, les maîtres de l'anticipation. C'est ça. J'aimerais bien que vous anticipiez sur la réponse à cette question. Que fait l'ours? Là, on baisse encore la pression de votre côté, avant de faire remonter la pression. Il peut quoi? Time out. Il me faut une réponse, messieurs. Pelle. Pelle ou belle? Pelle. Yes, sir. L'ours pelle. Il pèle. Oui. Ce sera votre dernier mot. Il pelle. Oui, pelle. Pèle, hein? Oui. Après moult réflexions. Ah oui. C'est votre réponse. Oui. Et vous l'assumez aux yeux de la nation. Aux yeux de l'Assemblée présente. Vous perdez 2 points, vous tombez à 3. Non, l'ours gronde ou grogne. Allez, la toute dernière question, monsieur. Que fait l'otarie? On va prendre ça.